ókkol gom asó buli acá gorómor. Allah taala bekkúnore ettehad ettefak sáte rakók. Zetukkún bái niki hóbor hóbori ókkol hóbor dór, bekkúnore cúkuriya, jazakumullah khair. Eid mubarek, añárar torfóttu Eid mubarek diyé, video ekkán lamai aiccé. Añárar Abu Ammar Jununi sábe Eid mubarek diyé. Añára bekkúnottu endilla RSO r báiyaindóre Eid mubarek. Te yiántu diyán hóbor uçí aiccé, Busidongor hóbor eriya. Busidongor mazé héndilla Bangladecóttu refugee kemottu góille de héçe Rohingya 10 zonor uore Bormar militariye dóri felaiyé héen hoi aró headline di diriya. Ziyán niki Busidongor toón, ziyán niki Prapong Ong Pase Ozu híyanor mazé héndilla binna zaiyar uore militari héndilla mane ki 100 foijjonto militari force zaiyaró sairó dhoóñttu héndilla farare ki gorí felaiyé, mane bon gorí felaiyé. Bon gorí baade héndilla Bangladecóttu refugee kemottu góille gái de ziín niki egana gucthí asé, hítarar góror mazé roiyé de híyanore mane sek gorí aró tarare tuwai aró héndilla tinnúa femilire dóri felaiyé. Dóri aró héndilla biyuha mazé, biyuha théran ziyán niki asé híyanor mazé foóñsai diyé, héen hoi aró hóbor leikké. Zetará niki femili dóijje diriya, ek femili uggúa zibá niki foóila asé, íba óilde Hala Miya, bafor nam Nur Amin, 28 bosór, íbar héndilla bou loi adde, ba dui zon. Bekkúne sair zon eriya. Ítara dóijje, ar uggúa femili óilde ki buli hoilé Iliyas, bafor nam óilde Somiuddin eriya, 52 bosór, íbar héndilla beçi loi aró adde, baade héndilla fuain sair zon, bekkúne só zon. Ar uggúa femili óilde Lalun eriya, bafor nam Ekbal Husen, 21 bosór, íbar héndilla fua dui zon, bekkúne tin zon. Toi total femili tinnúa manúic óilde 11 zon, héen hoi aró hóboror mazé leikké diriya. Ziín niki femili ókkol asé, hítara hoódde héndilla mane, ítara góille de, refugee kemottu Busidongor mazé góille de, ziín niki córu ucóru ókkol asé, hítarare adde héndilla AA r eriya. Tará dine zon mili aró héndilla 30 lak, 60 lak foijjonto thiañ di aró aiccé góille Busidongor mazé, héen hoi aró hotá híyan hoiyé. Toi Busidongor mazé hoódde elaka guñça gagurar mazé eriya, ehón hoódde Mog ókkole ki gorér mane ki hókumot goré fán, hókumot gorér. Ehón hoódde ziín niki Mogor óuccorumo ziín niki asé, ítara hoódde héndilla tarár loi aró mili aró thiañ foicá tulí, héndilla AA loi aró tará mili aró ki gorér, ehón céruwa ziín niki tawon ken asé, óuccorumo asé, ítara héndilla mane ki tarár loi mili aró ai aró, héndilla refugee kemottu góli aró, refugee kemottu baade Busidongot góli aró tará táker. Héen hoi aró hotá híyan hoiyé. Híyanolla buli aró dóijje de héndilla kessú báiyainde hóboror mazé zanaiyé diriya. Ar hoódde kessú héndilla mane AA loi aró héndilla mili aró mane boi aró mocora gorí aró tará hoódde Rohingya ókkolottu mane keéngorí aró thiañ foicá loibó. E héndilla gorí aró mocora ókkol gorí aró taráttu Rohingya ókkolottu héndilla thiañ lodde eriya. Toi hoódde Rohingya ókkolottu hondilla gorí aró thiañ loibó de, hítara age ki gorí féla mane ki báfi aró age hondilla gorí aró plan gorí aró héndilla mane goré thiañ lo. Héndilla bekanuni, héndilla mane ki honókkan bekanuni gorédde híyanolla buli aró bekanun góladde AA ókkole, héndilla céru uccorum ókkole mili aró bekanuni góladde yíanolla buli aró eriya. Tará zimma loi aró gólar, zimma góle aró héndilla ziyán niki Prapong Ong Pha Ozu asé ziyánor mazé héndilla ekkánot no, lekin Busidong guñça agagura foijjonto ziín niki óuzu ókkol asé eriya. Te híinor mazé héndilla kessú héndilla leis ókkol hon farar mazé, hon óuzur mazé hodún hodún manúic ókkol góille de refugee kemottu. Héndilla hítara cupaiya hodún mane ki leis ókkol diyé, íin motafek tará mane ki militarir torfóttu héndilla mane tará dórer, héen hoi aró hóboror mazé mane hóbor golaiyé, tahakikát gorí aró hóboror mazé zanaiyé diriya. Mane hodún manúic hon óuzur mazé hodún góille de híinor leis militariye diyé, militarittu ki gorí félaiyé, mane thiañ foicá héndilla AA ókkole loiyé, lekin hodún loiyé de keén goijjé, keén no goré de, héen gorí aró baade leis ókkol detail di aró militariye hóbor faiyé, militariye héndilla gór, héndilla óuzu ziyán niki asé híinor mazé héndilla mane gergol gorí aró baade tará héndilla tuwai aró tará dóri félar héen hoi aró hotá híyan hoiyé, aró oinno héndilla óuzur mazé yó asé héen hoi aró hóboror mazé hoiyé diriya. Toi arekkán ummottu hóbor uiththé de, arekkán ki buli hoilé, ziyán niki Busidongor toónor zeriya. Héndilla Ziyán niki sáñiya fara asé, óuzu asé, yíanot ziyán gudam fara óuzu asé, Eprilor 30 tarikor mazé héndilla militari 200 foijjonto aiyaró héndilla farare ki gorí félaiye, bon gorí aró baade Rohingya só zonore ki gorí félaiye, dóri félaiye, tin zonore ammotto ei diye. Tarare ki ar tin zon accíl híinore héndilla mani Busidongor theror mazé foóñsai diye, héen hoiyaró hóboror mazé zanaiyé. Mer 1 tarikor mazé héndilla binna thaimor mazé eriya, ziyán niki sáñiya fara asé, fara híyanor mazé Céura Óucurumor ziín komiti asé, zibar nam niki Ucu Imam, bafor nam Nur Ahmod, 24 bosór, yar agottú eriya komiti imam accíl de eri híte uggúa ager accíl de óibo. Imam bafor nam Nur Ahmod hoódde, 24 bosór hoódde híte. Hítare ar hoódde ar uggúa asé mane ki Halu, bafor nam Nozir, 55 bosór. Ar uggúa gudam fara ódde, baade Bucca buli hoó, bafor nam Anu, 21 bosór. Ítarare dóri aró theror mazé foóñsai diye, tin zon ziín niki ei diye, íin hoódde sáñiya fara eriya ódde. Te ítara hoódde héndilla tarare foila cek gorí saiyé, óine entu aiccé de, óine keén goijjé de, keén no goré de, íin aiyé. Ítara hóbor yián hono mane ki, yián óilde ere thiañ di di híin lowa. Tin zon ziín niki asé, híinore ei di de, hítarare zibar nam niki Kobir Ahmod ezzon, ar uggúa óilde Muzaffor, ar uggúa óilde Cáh Alom. E tini zonore ei de félaiye 3 baze. Ítara diya sidiriya. Héen hoiyaró hóboror mazé tullí diyé. Te aró hoódde ítarare kiyólla dóijje de buli hoilé Rohingya ókkolore mane ki 2017 baade héndilla ARSA re adde ere thiañ modot goijjé, thiañ foicá diyé. Héen hoiyaró bazaiyaró mane ki ítarare dóijje de héen hoódde eriya. Ehónor thaimor mazé e hoódde guñça agagura ói giyé goi, ehón hoódde kessú héndilla maincé thiañ foicá dedde asé, ar e ókkole héndilla organize gorér kessú héndilla mane thiañ loibolla buli aró. Ítara hoódde héndilla mane ki nize baze hoódde e ókkole maincóttu héndilla thiañ ókkol lor. Ar kessúre héndilla dóri nizar goi Rohingya ókkolore héndilla mani, Rohingya ókkolo duk faibolla buli aró kessúttu héndilla mani thiañ loibo hoilé thiañ no di, no de héen hoilé ódde thiañ añáráre thiañ añára Rohingyattú thiañ loir héen hoi aró hóboror mazé di aró Rohingya ókkolore dórabar ódde er plan íba ódde. Te e hoódde thiañ hoódde Rohingya no dileyó ere, lekin ere diyé héen hoi aró baade ki gorér dórer. Etolla buli Rohingya ókkol ki ór ehón mani dóra hár. Rohingya ókkole hoódde ehón hoódde bicí hoódde dukkór hálotor mazé ehón betala ódde gúri gari aró hoódde tará hoódde ere thiañ diyé hoi aró baade dóri nizar goi. Iín hudún mane ki tarár policy, er policy adde héndilla military policy dinúa mili aró óit fare héndilla gorér héen hoi aró hóboror mazé hoódde eriya. Te aró hoódde ki buli hoilé e loi aró hoódde e ziín niki mane ki ítara hókumot gorér, tará hoódde e loi aró hoódde Mok loi aró hoódde ki hoódde ódde bái bái ódde tará egana. E ziín niki mane ki theppo ókkol asé, ítara er party ziín niki asé, ítara mane ki Rohingya thiañ no dileyó, lekin Rohingya ókkolore mane kessú héndilla tokolif di aró, ar héndilla mane duk di aró, mari dóri aró ki gorér, thiañ foicá lor. E ziín niki egana gucthí ókkol asé, hítara yó ki gorér, Rohingya ókkolore héndilla mane ki bicí power dahái aró baade thiañ foicá ókkol lor ar dórer, baade héndilla mane ki ar héndilla tuar, aijjó foijjonto héndilla tuat asé, military ókkol torfottí ódde tuai aró, mane ki fottí fara fara tuar, tuai aró dórer, Rohingya ókkolore ehón aijjó foijjonto zari híba asé operation. Héen hoi aró ehón Rohingya ókkol hoódde ehón Busidongor mazé bicí hoódde héndilla mane ki dhorar ar perecani gorér. Bicí dhorar héen hoi aró hóboror mazé zanar. Toi yián to hoitó saidde ki buli hoilé ehónor thaimor mazé Rohingya ókkol ehón kessú hóboror mazé ehón onora hoi faro Idor thaim, Idor thaime kessú héndilla mane Id fori no faribó, dóri nizar goi, ar Idor mazé manúic ókkol hoódde guñça Romzan Córiforé ebadot gorí aró, Idor mazé kúci goré Rohingya ókkole, Musolman ókkole. E thaim ibár mazé zodi tará zodi aiyaró 200 military, arekkánor mazé zodi 100 military aiyaró zodi tará ókkolor gol gol diyaró zodi dóredde óile, ar hoódde zetará niki refugee ttú no aiyé, hítara baade uitará ziín niki age accíl, hítarattú de ehón ki óibo, perecani óibo, ehón hoódde kúcir thaimor mazé ki ói giyé goi, taráttu ehón perecani ówa fore, dhorar, héndilla ói giyé hálot. Ar Rohingya ókkole eén no buzedde ki buli hoilé, edún thiyar dóre diyaró zodi, ere diyaró zodi, mane zodi manúic ín zodi golodde óile, refugee kemottu sur gorí sur gorí golodde, ehón thiañ diyaró golodde. Endilla yar agottú ekkán hóbor uiththé de ódde Bormar mazé, ódde Mongdum mazé eriya. Mongdum mazé yó ódde kessú héndilla thiañ 30 lak, 50 lak, 60 lak, héndilla endilla diyaró héndilla family ókkol golodde, endilla. Uggwá cúwa hóbor ókkol faa giyé dé asé, kessú endilla butorgua hóbor faa giyé dé asé, manúic ókkol gólodde ehónor thaimor mazé rifuzi kemottu. Toi iman uddún Rohingya ókkolottu uggwá báfa foittó dé uggwá hotá. Ehón zodi tuáñra zodi óde rifuzi kemottu óde gólodde óile, éçe honó aijjó honó dec cánti no, ita añáráre honó aijjó honó Rohingya mani no lo, añáráre honó citizenship no de, añáráre tairensa hoiyóre honó mani no lo dé thaimor mazé zodi añára zodi endilla gorí ar zodi rifuzi kemottu thiañ di di aró zodi endilla kessú hoói no fare, kessú endilla mane ki mune uccorumiyó hár, kessú endilla mane ki military hár, kessú endilla fulic ókkole mane ki neja song ókkole hár, ítarar loi aró kontrek gorí aró gólodde héndilla hóbor fúna giyé. E thaim ibár mazé añára zodi endilla gorí dé óile, ar héçe tái aró héçe manúic ziín niki asé híin hondilla perecanor mazé ehón. Óntu military hoódde añárar loi aró añárar fúañti yó, ei hoódde añárar fúañti yó, ziín ekká dui haçat fori giyé goi manúic uggwá hoódde mane ki doriyar mazé ekkán endilla noor mazé zendilla niki e kuló loon no fa, e kuló loon no fa. Mazé háli fori boóri dé thaimor mazé zodi tuáñra zodi entú zodi gólodde óile, rifuzi kemottu zodi mane ki thiañ di aró gólodde óile, toi tuáñra héçe cánti faibá dé ki asé, ítara cánti asé dé ki asé? Tuáñra hoói faro né héçe ze hálot ói zargoi ehónor thaimor mazé, ze dukkún, ze perecanigún, ze ocántigún far ehón gorónor bútore hás gorí aró. Busidengor elakar mazé ehón bicí hóbor ún tuçí aiyér dé asé. Bicí endilla mane ki pawar dahár dé asé. Tobe yó óde military yó endilla mane ki pawar dahár, military yó óde tarar uzu óito hoór, ei hoódde añárar uzu, itarar uzu noóile itara zalar, itarar uzu óile uitara zalar. Endilla mazé mane Rohingya ókkol hoódde mane ki telor mazé uggwá mane ki hoódde, piyas óile zendilla niki gúri gúri táke uá, piyas yó Rohingya ókkol héndilla ói giyói dé hálotor mazé tuáñra entú gólor. Allar waste endilla no goijjó na. Eçé aijjó dec cánti no, añáráre kessú mani no lo dé thaimor mazé zodi gólidde óile, ín keén óibo fán lager hálot. Ar rifuzi kemor mazé yó ze hálot ói zargoi, rifuzi kemor mazé yó manúic ókkol bicí toklifor mazé, ocánti hálotor mazé, añçi uggwá uçí giyói goi, uite uggwá uiththé, ite uggwá uiththé, nam héla dóittam. Ítara dóri aró baade zulúm ókkol gorér. E Rohingya ín, Rohingya yó Rohingyare zalai boóriye. Bormar military yó zalar, e yó zalar, keén óibo dé endilla hálot óile Rohingyar hálot. Hókumot goré dé bóle mane ki Arkanoré azad goré dé bóle rifuzi kemor mazé góli aró Arkanoré bóle azad goré dé, tara bóle Arkan loo dé. Ze honó uggwá party eriya, ze honó uggwá ókebbe party. Rifuzi kemor mazé kéla tuáñra hókumot goríba, rifuzi kemor mazé kéla maribá, haçibá, dóriba, maribá, guli maribá manúic ókkolore. Zendilla hálot ói zargoi rifuzi, etó héçe keéngorí rifuzir mazé táibo Rohingya ókkol. Bormát gólor goi kessú, héçe yó Bormáttu ammotto lati mari aró baade loorar. Kessú Malaysia zargoi, kessú ikká zargoi, kessú oçé dóra hár, kessú eçé dóra hár. Nizor thiañ gún hóssa, baade ba, thiañ hóssa gorí aró ziyólot foron hoóde íba ariya. Thiañ di aró ziyólot gólon hoóde héndilla mamala óidde eriya. Rifuzi kemottu ziín niki Rohingya ókkol héçe, Bormar hókumotor héçe zadde eriya. Te tarár plan óilde héndilla, ek dháiye mane ki thiañ di aró hái aró baade boói táibo, gólaibo, ar ek dháiye dóri nizaibó. Rohingya ókkolottu hondilla ahol baçí ói giyói goi soó onora. Zeto hái hoóto héndilla ói giyói goi. Ín báfe dé hotá no ni, ek dháiye háiye, fulice háiye, yián tole mane ki mune uccorumue háiye, ítara háiye thiañ baade untú military ottu hudun aiyaró baade ítara dóri aró góla filar. Eé, thiañ di aró nize baade ziyól háitto zafan óiye Bormar mazé, yá ekkán. Ar eçé hoódde mane rifuzi kemor mazé ze hálot gun gorór onora, zetará niki party ókkol uçór, Arkanoré azad goríbolla, Rohingyaré hók loi dibolla bóli hoói aró uiththó. Yá hoódde military mara foredde, Mok mara foredde, héçe, eçé rifuzi kemor mazé baade Rohingya hudun mari boói tákor. Tuáñraré keéngorí Rohingya ókkole saport goríbo, tuáñraré keéngorí aró Rohingya ókkole modot goríbo, tuáñraré keéngorí aró Rohingya ókkole mane ki biccác goríbo? Báfa foribó toó. Ín hondilla tuáñra plan loiyó, hondilla ibá ki gorór? Kessú báfi ur gorí no fara fán ói giyói goi. E hálot óile keén óibo de Rohingya ókkol? Kessúre Basan cóorot nizar goi, kessúre uikká nizar goi, Kanada nizar goi, kessúre India nizar goi, kessúre baade Malaysia zai aró oçé dóra hár, óde óde ziyól hár, thiañ di aró óde Malaysia zadde, óde óde ya. Héçe óde óde dóri aró ziyólot góla filar. Nize baade nizor thiañ ún, hók thiañ ún di aró zodi, tuáñra zodi nize ziyól háitto soódde óile, yían kéla gorá forer, híyar bodole ekko aró sáro do. Uggúa military óile guli mari aró, uggúa military óile mari faribó. E thiañ hín loi aró. Ze military ókkole, ze niki Mok ókkole añáráre mane ki baijjai aró lora diye, ze zulum sosam goijjé añáráre, Rohingya ókkolore. Añárar maa boinaindóre zulum goijjé, añárar gura gura masum boicca báiyain boinaindóre baade ki gorí féliye, oinot melan diye. Iínor yadgari héla, iínor gairot héla no rakó onora. Hár thaimor mazé iín kéla foóra filo. Mor fuawáre maijjíl falla, mor faijjaggúare maijjíl falla, military maijjé falla. E military maredde héndilla maincóre thiañ do, ósi modot goró. Uggúa military mari faille to bout kessú. Allah taala hás gorí Rohingya ókkolore buzibálla toufik douk, zeto hoó héto héndilla ói zargói. Ín ki ói giyé goi? Rohingya honó ki ói giyé goi? Abul zabul ói giyé goi né? Demak honó sak gorí aró giyé goi né? Ite mari hítare bazai der, ite mari uitare bazai der. Ó Allah, Rohingya ókkol, ín hoódde mani ki, muúntu aró bout bosór laibo. Endilla hálot zodi guzorodde óile Rohingya. Allah taala buzibálla toufik douk, hás gorí Rohingya ókkolore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.